Na ka da vakavinavinaka ena mataka nikua ena noda rawata tale na noda na bula, me da rawa ni mai sota ka qarava tale kina na Kalou ena nona lewe vale tabu. Da vakavinavinakataka tiko na noda matasere levu ena nodra vakatarataka tiko ga na noda dau soqoni ena veigauna ni noda lotu. Vakavinavinaka vei kemuni na noda ivavakoso ni mau saka tiko ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vosota mai na mataka edaidai ena noda raica na Kalou ena noda soqoni ena noda lotu oqo eda sa vakadinadinataka tiko kina. Kei na yaga, kei na talei, na ka e dina ena noda soqoni vata oqo, ena yaga me cavuti na vakavinavinaka. Eda sega ni guilecavi ira era sema tiko mai, ena noda vakavinavinaka tale ga vei ira ena vuku ni nodra dau cau mai ena noda valenilotu levu. Era dau vakauta tale ga mai na nodra vakanuinui vinaka. A dodonu meda na vagolea tale ga na vakavinavinaka ena veivanua ni veiqaravi kei na draki duidui era lako curuma. Eda nuitaka ni na yaco na nona vosa ena mataka vinaka nikua me veivakataudeitaki ka veivakaukauwataki ena draki era dau lako curuma ka bolea na nodra bula. Eda sa vakavinavinaka tale ga ena mataka nikua ena kena sa mai qaravi rawa na noda veitalaci vei ira na wekada ena iwasewase naba rua, Ratu Jone Waqalevu. Da vakavinavinakataka na nomuni cau ena kena sema tiko ga mai na veisolisoli mai na veiwasewase vitu mai rawa kina na noda ilakolako. Meda vakavinavinaka tiko ga kina ena mataka vinaka nikua. Ena siga Vakaraubuka tale ga keimami, keitou a gole lewe vica, keitou lai taleva tiko ga na noda tuirara ni valenilotu. Era sa mamada tiko, eda vakavinavinaka tiko kina. Era sa tekivu lesu mai ena cakacaka ena siga Vakaraubuka. E dua na veisau levu eda sa raica, eda vakavinavinakataka na Kalou. Sa totolo tiko mai na nodra mamada ena vuku ni tauvimate era bikai tiko kina. Sa da vagolea tale tu ga na noda vakanuinui vinaka ena vuvale vakadauniyau era sa mai vakacegu ena mataka vinaka nikua. Da sa talaici ira oti. Sa keimami lai sota tale ga kei na vuvale. Eda vakavinavinaka tiko ena gauna ni draki leca oqo. Sa sega ni dua na ka lasu, sa tu ka dina ga me ra lako curuma vata kei na vuvale ena nodra taura vakamalua na vakabauta me rawa ni na dei tiko na ilakolako. Au vagolea na noda ivunau ena noda vakarautaki keda ki na macawa ni veivakavoui e sa tu e matada, kei na kena qaravi na noda veiyalayalati ena Siga Tabu. Era na vakaitavi tiko kina na Qase Levu Vakacegu, na italatala vakadewavosa. Au nanuma ena noqu ivunau ena mataka nikua. Rawa ni vukea na noda na raica na cava na veiyalayalati kei na noda raici keda vakataki keda na itutu ni bula ni vakabauta eda sa tu kina. Kei na noda lako curuma na gauna bolebole sa tu e matada. Eda vakananuma na itavi eda dui qarava ena vuku ni nodra vuli ko ira na gone. Eda nuitaka ni na vakotoro donu na sala ni nona vakacegu na Kalou, me rawa ni cila na rarama ena nona vosa duadua ga na noda inuinui ena gauna draki leca oqo. Na noda ulutaga ni noda ivunau, eda vakarautaki ki na ivalavala e vinaka. Eda vakarautaki ki na ivalavala e vinaka. Kila ni tabe yani sega ni dua e a vakarautaki mai na nona vuvale ki na ivalavala kaukauwa me yaco me basika kina na itovo rerevaki e vuqa era curu, takoso, vauca na nodra bula ko ira na luveda ena gauna ni veiveisau oqo. Eda raica tale ga ni dua na tamani veisau levu na veika vakavuli ena gauna oqo. Koya eso na ka e sa golevi ena gauna ni Form 4, 5, era sa taura ga na kalasi rua, sa vakalekalekataki mai, sa ra goleva ena gauna nikua. Na totolo ni nodra ciqociqo ena gauna ni veisau eda sa lako curuma tiko. Na yaga me na vakadavori vakamatau na draki ni veisau oqo ena noda vakamautaka na noda ilakolako ena vosa e kaya vei keda ko Timoci, me rawa ni tu na vosa oqo me na dau tataro, me na dau tarova na noda na malele me da sikalutu ki na rusa, ena sega ni vakaibalebale kina vei keda na bula ena vuravura eda tiko kina. E vica na vosa vakaivolatabu e vakayagataka eke na daunivolavola na cauravou oqo ko Timoci me rawa ni vukea na nona bula kei na ivavakoso e lesi me laki veiqaravi, me rawa ni tataro na vosa oqo. Dua, ena nona kaya o koya, na Kalou sa vakavuna na iVolatabu kece ga. Sega ni dua e rawa ni veisautaka ya. Me rawa ni tataro ki na gauna ni veisau eda lako curuma, Timoci e lesu tale ki na yavu. Na Kalou, na yavu ni iVolatabu kece ga. Na Kalou e yavu ni iVolatabu kece ga. Ke sa dua meca vakavukuvukuya ke tavalata, sa sega kina na Kalou, nanuma tiko. Sa sega ni ka mai na nona vosa, se ka mai na iVolatabu. E dua na bolebole levu e yavalata na noda ilakolako ena gauna ni veisau oqo, na kena tadu. Kena tadu ka tu vakaivola ena yavu ni noda veiqaravi. Koya na vakasama ni cagi vou ko tu nikua, secularization. Sa vaka e tukituki ki na katuba ni dua na veisau, ka nona ile ena nona vakatura na veivakasama vovou kece ga, rawa ni sotavi kina na gagadre ni tamata ena gauna ni veisau vou oqo. Ia, nanuma tiko ena vakasama ni secular state oqo, sa bokoci levu mai kina na yavu levu oqo. Na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga me rawa ni na laurai ni da sa tautauvata kina, tabani. Rawa ni kaya na mataka nikua kei ira na tamata era tawa vakabauta na Kalou. Ia sa na yaga meu na vakadewataka ena mataka vinaka nikua me noda ile, tabani. Keda sucu iTaukei, sucu marama, turaga, eda tawa vanua ena loma saka ni noda lewe vanua oqo. Me dua tale na noda veiyalayalati vou. Ena loma ni gauna ni veiveisau oqo, da vakatura tale ni Kalou duadua ga sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. Me rawa ni mau, me rawa ni taucoko, me rawa ni na veivorati kei na draki e lako curuma na veika vovou ka ra curu ena gauna nikua. Rawa ni a volata, e rawa sara ga ni veisautaka. A itovo ni noda vakasama, e moica sara ga na noda ivalavala kei na noda itovo. Eda na sega ni rawa ni vala wale ga kei na vosa ni gusuda ena gauna ni veiveisau oqo. Sa yaga me dua na ka eda vakataudeitaka tale na dua na noda veiyalayalati vou oqo, meda vakarautaki keda. Meda vakarautaki keda. Meda koto dei tale ka vola ena drau ni pepa ni yaloda dina mai loma. Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. Ena sega ni a volati, ena sega ni vakadrukai. E baleta na iVola Tabu sa yavu ni kena vakarautaki na bula kei na ivalavala e vinaka. Ni sega na iVola Tabu, sa yavutaki e dua na kawatamata ena ilakolako ni gauna ni veisau oqo. Na yavu vakavuravura oqo sa dua na ka na druka ena salamuria na nodra gauna kei na nodra veitabatamata. Ena bokoca laivi kina, ena vakarusa. Veika e dau vakarokorokotaki kina na Kalou, baleta sa na kiti makawa me na yaco na veigauna ni veiveisau oqo, curu na vakasama ni secular state. Ena yaga meda koto dei baleta na iVola Tabu e yavu vinaka duadua ga ni vakarau e vinaka. Sega ni dua tale na yavu vinaka na Kalou kei na nona vosa. E ivalavala ena vakarautaki kina na tamata ki na veiqaravi kece ga, me rawa ni kaukauwa ka qaqa tamata yaco ena nona ilesilesi. E vica na ka e dusia vakaleleka Timoci na daunivolavola. E kaya kina o koya ena nona vosa, na vuna oqo e rawa ni yavu ni ka kece ga ena nomu vanua, nomu vuravura, gauna ni veiveisau eda lako curuma, me kena yavu tiko ga na Kalou. Oya na ivola e tabu, Na ivola me maroroi. E vola me yavutaki kina na yavu ni vakavulewa. E vola me yavutaki kina a itovo kei na ivalavala, a vosa kei na vakanananu, tatadra me baleta na veisiga ni mataka. Yavutaki ena nona vosa na vua ni veika oqo e vakarautaka na kawatamata oqo ki na ivalavala e vinaka. Ni sega ni yavutaki ena vosa ni Kalou se na veika e vakarokorokotaki kina na Kalou, namaka tiko ni sa vakarautaki tiko na nodra ivalavala ko ira na noda kawatamata ki na ivalavala e sega ni dodonu, sega ni vinaka, sega ni kilikili, sega kina na vakarokoroko, basika kina na veibeci, veivakalolomataki era babasika ena gauna nikua, a itovo kaukauwa. Sa kena katuba tiko na draki ni veisau eda sa lako curuma. Na yalodei. Na yalodei. E dua na ka e vakatavulica na cauravou oqo ko Timoci, ni yavutaki na ka kece ga ena ivola oqo, na vosa ni Kalou. E dua na ka e cakava o koya, e vunauca, e vunauca, vunauca tiko na ca. Marautaka ni o yavutaka na nomu veisiga, nomu veigauna, nomu vuvale, nomu vanua, nomu itavi ena vanua tamani ni Vola Kawa Bula kina. Ni yavutaka na yavu vinaka oqo, e tiki ni nona cakacaka na yavu oqo me vunauca na ca ena veigauna kece ga. Sega ni tamata lala. Ni vosota ke vosa bibi, na tamata lomatawa, na dau yalodei, na sega ni dadatuvu kina. Rawa ni vunauca, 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 vunauca na ca ena gauna kece ga, ena rawa ga ena vosa ni Kalou duadua ga. Kena ikarua, vakadeitaka na cauravou oqo ko Timoci ni sa kena yavu na iVola Tabu na Kalou, sa sega wale ga ni na dau vunauca na ca. Sa dau qarava o koya na cakacaka me vakadodonutaki kina na ilakolako. Baleta na cava? Sa tu ena yavu oqo na veivosa me ivakavuvuli. Ni da vakadewataka na vosa oqo me ivakavuvuli, kena ibalebale e gadreva eke ko Timoci me bokoca, tamusuka laivi kei na tubu ena ivakavuvuli tabani ni tamata na tiki ni gauna ni veisau eda lako curuma. E bokoca laivi sara ga na cauravou oqo ko Timoci. Kakua ni na curu kina. Da sa na savasava noda, sa na sa polopolo ca sara ga. Da sa na tabani ko iTaukei, da sa na ko sa veimama toka, ni vosota ke vosa bibi. Sega ni ca ni da tamata loaloa. Maroroya na nomu bula, maroroya na nomu vakabauta me rarama. Vosa ga ni Kalou. Baleta na ka e cakava na vosa ni Kalou sa vakavulica na yalo ni tamata. Na ka me rawa ni veiuci kina na tamata kei na Kalou e koto duadua ga ena yavu. Ka da vinakata me da tama bokoca, me da talaraka oqo. Sa yavu ni Vola Tabu kece ga na Kalou duadua ga. Ke sa kena yavu o koya, talei na ka ena cakava na yavu vinaka oqo. Sa samaka tu ga na nona were. E dua ga na ka e dau samaki kina na bula. Dra kai wale a rubilaki, dra kai wale a veivakatotogitaki se veivakatogatogani. Maroroya na vosa ni Kalou, vakavulica, vakatubera kina na gone me yaco mai na nona ivakavuvuli. E vakavouya, vakasuluma na luvaiwale. E vakadretitaka na mavoa tabani dredre ki na tamata me rawata. Rawata duadua na vosa ni Kalou. E rawata tale ga na vosa ni Kalou oqo me kakua wale ga ni vunauca, me vakadodonutaka na noda ilakolako ena gauna kece ga, na ka e yali ena kauta lesu mai. Na ka me na vinaka kina na vanua, ena kauta lesu mai. Baleta e nona itovo koya na yavu oqo me vakarautaki na tamata ki na ivalavala e vinaka. Me vakarautaki na tamata ki na ivalavala e vinaka. Meda rawata ena veivakavoui oqo na draki ni veisau, eda rawa ni veitata kina, vorata kina na kena kaukauwa, kena viko, kena todra, kei na kena itavi. Maroroya na yavu dei oqo, e kakua ni na talaraki kina na noda kawatamata, noda vanua. Maroroya na noda vakabauta. E baleta sa vakadodonutaki, e vakadodonutaki tiko ga kina na noda ivalavala, na noda vanua, kei na yavu, na kena ka kece ga. Oqo na yavu ni veika kece ga, a ivurevure ni noda na raica na Kalou vakarokorokotaki ena noda ilakolako. Eda vakarautaki, tabani, keda eda a buli meda itovo ka veiuci kei na Kalou. Eda vakarautaki ena ivalavala e vinaka. Kena yavu ga ya sa vakavuna na Kalou na iVola Tabu kece ga. Vakarokorokotaki na Kalou ena nona vosa e dolavi kina na noda Siga ni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Eda qai kerea vata na nona veivakalougatataki. Sa masu. Tala na nomuni vosa na Kalou me vosa e vunauca na ca ki na neimami bula. Vosa me na vakadodonutaki kina na druka, malumalumu, sukusukura, na veve ni neimami lakolako. Rawa ni keimami na lako curuma na gauna ni veiveisau oqo, keimami koto dei na yavu oqo, kemuni ga na Kalou ni neimami vanua, ni neimami bula. Tala na nomuni vosa me ka ni bula vei keimami. Keimami masu vakacacabo na yaca i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula.